Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab tuaj rau saum huab cua yog hnub tim 19 lub 3 hlis ntuj xyoo 2025. Coj cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg nej los koom kuv thiab kuv yuav tuaj tham txog ib tug nyab uas kuj tau mus ua lub neej nrog rau nws tus txiv es niam pog thiab txiv yawg kuj tau tsis nyiam nws los yog tias kuj tau nrog nws taij nyiaj ntau yam ua rau nws tu siab quaj kawg nkaus nyob rau ntawm peb txoj kev mus ua nyab. Tom qab ntawd kuv ho yuav los tso nws ib qho video rau peb sawv daws tau saib ua ke. Ua ntej tshaj plaws no kuv kuj thov txim rau koj thiab nawb tus me nyab na yom. Nyob li ntawm peb txoj kev mus ua nyab ces pom tau hais tias muaj ib co niam pog txiv yawg kuj hlub kawg nkaus tab tus tub kuj ho tsis tshua hlub thiab tsis nyiam. Muaj ib co ces tus tub kuj nyiam nyiam los niam pog txiv yawg kuj ho tsis nyiam na. Ho cov uas niam pog txiv yawg thiab tus tub puav leej nyiam ces cov no kuj yog muaj tsawg kawg kiag li. Mas peb txoj kev ua nyab ces nyias muaj nyias ib txoj kev tu siab. Tiam sis qhov tiag tiag ces peb ua niam ua txiv los yog peb ua niam pog thiab txiv yawg kuv kuj tsis paub tias cia kuv ho yug ib tug seb zoo li cas. Tab raws li qhov kuv xav thiab tam sim no tej nyab xwb ces kuv xav lawm hais tias cov nyab mas lawv muaj lawv niam lawv txiv nyob rau ib qho lawv lam los muab peb ua niam ua txiv qus xwb. Qhov uas zoo hais peb kuj hais, qhov tsis zoo hais peb kuj txhob hais. Thiab tsis tas li ntawd, yog yam uas peb ua tsis tau tiag tiag lawm no ces peb mam li uas hu lawv tuaj pab los yog tias peb mam li mus nqa lawv li na. Ho yog yam uas peb kuj tseem muaj thiab no los peb kuj khwv rau peb noj, peb khwv rau peb hnav. Nim no tej hluas los ntshaw noj, tej laus los ntshaw noj, nyias ntshaw ntshaw nyias noj nyias hnav, lub teb chaws vam meej zuj zus lawm. Es peb tsis txhob niaj hnub mus nrog tej tub tej nyab taij nyiaj taij khaub ncaws ris tsho hnav. Kuv pom tau tias muaj ib co niam pog txiv yawg mas lawv yeej coj li ntawd thiab. Ntawm peb tej no los kuj muaj ib yam nkaus li thiab na. Ho nyob li ntawm uas tus me nyab los kuv kuj ho yuav muab hais ob peb los no rau tus nyab koj hais tias peb ua ib leej nyab uas nyob rau ntawm niam pog txiv yawg. Txawm yog niam pog thiab txiv yawg tsis tshua nyiam los kav liam, tsuas yog tus tub nyiam xwb ces peb rau siab ntso khwv lub neej, es txawm lawv yuav cem los peb ua npuag la ntseg ib txhia ntxiv. Yog peb xav hais tias niam pog txiv yawg ua xwb es peb txawm yuav nrauj yuav khiav yuav tuag qhov no ces tej zaum yog lub siab me zog lawm na. Niam pog txiv yawg no lawv yeej muaj muaj lawv siab lawv ntsws xav thiab. Tej thaum tos lawv tuaj taij los ntshe lawv twb tsis muaj thiab es lawv mam tuaj taij. Ho yog hais tias peb yuav hnav yuav noj ntau ntau ces peb cais kom txhob muaj me nyuam yaus lawm, es peb cia li mus ntaus dag muag zog kom txaus peb hnav ces laib lawm na. Tsis hais yog koj yog kuv los ib yam nkaus, peb kuj muaj ntau los mas tab sis tsis muaj ces ua tshiab tshiab xwb no los mas yom. Peb muaj cov es nws hnav mus ua teb ua qoob ua loo xwb, ho nws tsis muaj cov tshiab tshiab es nyuam qhuav yuav xwb ces peb ua neeg nyob no nws kuj ib yam li ntawd. Ces kuv ho muab tso ntawm no rau peb sawv daws tau saib tso, kuv mam rov qab los tham txuas mus ntxiv seb nws tu siab npaum li cas na. Lawv nej yeej pom yom, kuv ua teem tauv thaum twg los kuv yeej hnav kuv lub ris no nkaus nkaus xwb. Txog tav no kuv los yuav kuv tus txiv txog tav no kuv yeej tsis tau ib daim khaub ncaws, kuv khwv khwv tsis. Muaj ib hnub twg nej tsis pom kuv tuaj quaj kuv lub xov tooj no es ntshe yog kuv tsis nrog nej nyob lawm lawm, chim chim kuv lub siab li os. Txog tav no nyuam qhuav yuav tau lub tsho no, los xwb cem cem kom yus muab kom tau nyiaj rau lawv. Yog nej muaj ib tug niam pog txiv yawg tsis hlub nej, nej puas tu siab lawm? Kuv tus txiv tseem lawm lawm. Yog leej twg tau mus ua nyab ua li kuv ces, yog leej twg yog ib khub tub nyab zoo li kuv ces saib nej puas nrog kuv tu siab lawm. Ces kuv niam quaj tau ob hnub ob hmo no los kuv tsav chim kuv lub siab luaj no lawm. Mus ua nyab yus tus txiv tsis hlub yus, nej puas chim siab lawm? Ho yog nej tus niam pog txiv yawg tsis hlub nej, nej puas chim siab lawm? Koj noj ib pluag qab los luag cem, noj ib pluag tsuag los luag cem. Lub teeb ntais xwb los yus twb tsis nrog luag muaj, koj yuav kiag los txog los lawv muab nqa kiag xwb. chim siab xwb lawm. Lawv, kuv tus txiv wb niam sib yuav los tau plaub lub xyoos rau zaum no, es wb cov me nyuam tsib tug me, es wb peev xwm khwv, wb tsis tau so, wb tsis tau dej tshiab hnav. Lub teeb ntais xwb los niam pog txiv yawg tuaj nqa mus haus yeeb los tseem xwb. Yus khwv npaum li cas los luag cem yus ua luaj. Yog yus tsis khwv luag cem yus thiaj tsis tu siab, yus khwv khwv luag cem yus thiab yus tu tu siab lawm. Kuv tus txiv wb niam khaub khaub hlab, kuv niam hais rau kuv niam ntxawm lawv puag nram Vias lawv thiaj xa tau daim puav los rau wb hnav xwb. Es kuv tus txiv muag tau ob kis ntoo es kuv coj mus yuav tsho no thiab yuav ib lub rau kuv tus txiv, txiv yawg tuaj tag nyiaj, txiv yawg foom foom wb yog tsis tu tu siab lawm. Lawv, ces yus lub kua muag niam ntws si, yus rov qab so yus xwb os. Kuv tus thaum niam tias kuv chim chim siab, coj kuv mus nrog kuv niam nyob ob hnub los kuv rov qab los txog kuv lub tsev los kuv yeej chim chim siab lawm. Peb txoj kev mus ua nyab, yog niam pog txiv yawg tsis nyiam nej txhob mus ua nyab, saib nej tu tu siab li kuv mog. Sim neej no yog yus tus txiv hlub yus xwb, es yus txhob mus ua nyab lawm. Kuv tus txiv hlub kuv mus yam los yog niam pog txiv yawg tsis hlub kuv, kuv tu tu siab. Yus nyob hli luag tsis ua ib lub qe rau yus noj, luag tsis xauj tsis xyuas yus, yus mus nyob ho maum lawv tso ob peb hnub luag tsis. Li qhov uas kuv twb muab tso rau peb sawv daws tau mloog nyob rau hauv no na yom, kuj yog tus me nyab no kuj tau tuaj hais ntau yam lus txog rau ntawm niam pog thiab txiv yawg. Tiam sis kuv xav hais tias tus me nyab yog ib lub teeb ntais xwb ces tsis tsim nyog koj yuav quaj thiab tu siab tag npaum li no. Ua li hais uas khaub ncaws na yom, khaub ncaws ris tsho ces peb muaj li cas los hnav li ntawd, qhov tseem ceeb tsuav yog peb tsis muaj mob muaj nkeeg xwb. Thiab txawm tias niam pog txiv yawg no ho ua li no los lawv twb tsis tau tuaj cem tuaj cab tuaj nthe tsis pub tias nyob rau hauv tsev ces yog ib qho zoo kawg lawm na. Tsuas yog kom yus tus txiv hlub hlub yus xwb. Es niam pog txiv yawg ces tej zaum lawv tuaj los ntshe lawv twb tsis muaj thiab, es yus tsis muaj los lawv tsis muaj ces sib pab nqa. Zoo li thaum ub es peb txom txom nyem na yom, mas peb tsuas yog npav tias mus txiav cov taws loj tso qhov cub kom muaj tw taws es muaj hluav taws xwb. Ib tug rauv taws qhov cub ces sawv daws nqa thoob zej thoob zos vim tsis muaj teeb ntais yeej txom txom nyem kawg. Tiam sis koj nyob rau lwm qhov lawm, koj tsis nyob rau peb ntawm tej no, yog koj nyob tej no ces txom nyem npaum ko los peb yeej yuav tau pub koj kawg na. Es kuv xav hais tias tsis tsim nyog uas koj tuaj hais niam pog txiv yawg rau saum no thiab, ho niam pog txiv yawg los tsis tsim nyog yuav ua li rau koj uas yog tus me nyab na. Yog hais tias niam pog txiv yawg ua li no xwb ces yog lawv ua tsis ncaj los tus tub yeej txawj hais lawm. Yog lawv ua yam saib tsis taus tiag tiag los muaj tus tub hais lawm es tsis tag tias yuav tuaj hais niam pog txiv yawg rau saum huab cua thiab me nyab na yom. Tej thaum ces koj lub hnub nyoog tseem yau yau ces koj tsis tau paub, tab niam pog txiv yawg los nws twb xav tsis txog hais tias tuaj nqa yam nyuag puav, taij yam nyuag puav zaum puav xwb ces yuav ua rau tus me nyab koj chim no ces ntshe niam pog thiaj ho tuaj nqa teeb los tuaj ua tej yam tias yus twb tsis muaj los tuaj thov tuaj taij no los mas yom. Tab sis qhov lawv tuaj thov tuaj taij mas zoo heev os. Ntshai tsam ib ntsis es koj khwv tau dab tsi los lawv tuaj muab nyiag tag lawm ces thiaj yog qhov tsis zoo na. Ho yog niam pog txiv yawg ces yam uas koj muaj koj muab tau los muab, yam tsis muaj los yus tias niam thiab txiv peb twb tsis muaj es cia wb mus khwv tau es mam li muab rau txiv neb ua qab, los tej niam tej txiv lawv yeej yuav tsum paub tias yus twb tsis muaj. Ho qhov uas peb ntshai ces ua li hais ntawd, ntshai tsam ib ntsis koj mus tau ib yim Hmoob tub tub sab los yog niam pog txiv yawg tub tub sab, es koj muaj me dab tsi los tuaj muab nyiag tag na yom, ces thiaj yog ib qho phem xwb me nyab os. Qhov no kuv txhais tau hais tias coob tus niam pog uas peb kuj xav hais tias peb yuav tus nyab los rau peb tus tub lawm na yom, peb yuav tus nyab los rau peb tus tub lawm ces peb tsis tau ces peb mus taij mus thov, tab sis muaj tej tus nyab ces lub siab ho me zog lawm. Muaj tej tus ces lawv kuj hais tias peb twb tsis muaj thiab es nqa mus no los nqa tuaj no ces kuj li ntawd xwb ces tsis muaj dab tsi. Ho muaj ib co no ces tej zaum lub siab me zog ces kuj xav tias ab, cov niam pog txiv yawg no cas tsis zoo li luag tej, Es zoo nkaus li tuaj nqa yus li dab tsi mas tsis nqa nyiam ho nqa ntxub li mas nqa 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 pheej thau yus xwb tsis thawb yus li no los mas yom. Zoo nkaus lub cub tawg uas muab thau kom tuag xwb ho tsis nraub kom ciaj li. No ces qhov no tej zaum uas muaj qee tus ces kuj xav yuam kev. Tab raws ib yam li kuv no yom, raws ib yam kuv no kuv txoj kev ua nyab no ces qhov kuv chim no ces tsuas yog niam pog txiv yawg lawv tsis hlub no ces lawv hais lus los lawv hais tej yam uas siab siab koj kawg. Koj nyob rau ntawd yog tsis muaj qhua ces lawv tsis hais na, tab muaj qhua ces lawv rhuav kiag hais tias peb tus niag nyab no mas tub tub nkeeg tsis ua noj tsis ua haus li ntag. Ho txib tub mas kom ua hauj lwm rau ub rau no ntxhua khaub ncaws ris tsho ua tshais ua hmo li ntag. Tus nyab ntawm no mas, kuv thiaj tseem hais rau nyab hais tias kom nyab lawv es tsis txhob coj li no no tiag. No mas thiaj yog uas lawv rhuav koj los yog lawv saib tsis taus koj na, qhov tu siab rau ntawm niam pog txiv yawg. Ho yog yam twg lawv tsis tau es lawv tuaj hais rau yus xwb ces qhov no yog ib qho zoo. Raws li kuv tau ntsib niam pog txiv yawg dhau los lawm na yom, thaum ntawd ces yus lub neej kuj tseem zoo na, yus tus txij nkawm tseem nyob yus ib phab na. Ces yus tej niam pog txiv yawg los luag yeej hais ncaj qha hais tias, yog nyab lawv ces lawv tsis muaj me nyuam li os. Es muab hais muab txhais ces zoo nkaus li yus txawj txawj xav no los mas ces yus muab xav hais tias lawv hais li ntawd ces ntshe yuav yog yus tuag no mas yom, yog yus tuag es lawv tus tub nyob es mus yuav dua ib tug xwb es thiaj muaj me nyuam tau. Yus los yus kuj tsis muaj hmoo ces tsis muaj me nyuam thiab ces tsis hais yog lawv kuv los kuj muab txhais kiag tias lawv xav li ntawd. Tab sis kuj ho tsis muaj hmoo ces zoo nkaus li khob dej uas ho nchuav rau lawv tog lawm ho tsis nchuav rau yus niam yus txiv tog no los mas. Ces txawm mus txog qhov twg es lawv noog los yeej hais tias zoo nkaus li khob dej no es ob lub khob na yuav kawg ib lub nchuav xwb es ib lub nyob xwb es thiaj li uas yuav muaj tub muaj ki tau no na yom. Tab sis txog rau thaum kawg ces ho yog sab rau lawv tog ces yus niam yus txiv tog ces yus ho kuj tseem nyob qhov muag ntsais duj doom li no. Ces kuv xav tias peb ua neej nyob peb cov uas yog niam pog thiab yog txiv yawg na, peb yuav tsum tsis txhob hais cov lus no. Yus hais li no yeej tsis lam poob rau luag tus, kheev poob los raug rau yus. Txawm tus nyab koj yuav tsis tsim nyiam npaum li cas, koj yuav ntxub npaum li twg, sab no yog muab hais los rau sab niam pog txiv yawg na. Koj yuav ntxub npaum twg ntxub npaum cas tsis kav, tsis tsim nyog uas koj yuav muab koj tus nyab thiab koj tus tub no coj los hais ib co lus phem li no rau. Koj txawm yuav ntxub npaum li cas lawm, ntxub npaum li cas los koj hais tias ab kav liam, yus tsis nyiam los yog tej tub nyiam, yus tsis nyiam los yog tej nyab nyiam. Peb cov niam tais yawm txiv los ib yam nkaus, peb tsis nyiam los yog peb tus niag ntxhais nyiam nyiam raws nraim lawm ces kav liam tsis hais li ntag. Tsuas yog neb sib hlub mus kom kawg xwb, neb lub neej ces neb nim yuav sib qawg sib nwg sib puag sib caij lub daws los kav liam li ntag, tsis hais li. Ho txawm yog yuav pom neb sib khawm nruab nrees los kav liam li ntag, neb mus ua tom tej nraim zog es kom dhau luag lwm cov es kom lawv txhob hais xwb. Es peb ua niam ua txiv ces peb yeej tsis hais, tsuas nej sib hlub xwb no mas yom. Ho peb cov ua niam ua txiv, peb cov ua niam tais yawm txiv los ib yam nkaus na. Peb txhob hu tus vauv tuaj pab peb ntau ntau ces lawv ntxub ntxub peb ib yam nkaus. Ho peb cov me niam pog los peb tsis txhob hu nyab hu tub tuaj pab ntau ntau thiab, peb tsis txhob niaj hnub hu lawv tuaj pab yus. Qhov sib qhov hnyav los yus ua txog qhov uas yus hu ces twb yus ua tsis tau lawm tiag tiag mas thiaj hu, yog tseem ua tau ces txhob hu, lawv thiaj tsis ntxub koj. Ho yam uas peb mus nqa mus qiv mus txais ces twb yog yam peb tsis muaj tiag tiag lawm mas peb thiaj mus, yog yam twg muag tau peb tseem mus ua dag ua zog, ib hnub tau ib ob phav, ib ob puas phav los yog tias tau 10 txhiab 20 txhiab 30 txhiab xwb los peb yuav tsum mus ua peb siv thiab. Es peb tsis txhob pw ntog nyob es pheej niaj hnub mus lauj tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv ces lawv ntxub na. Ces qhov no kuv muab tham los ntsib peb li no xwb es peb mam li los sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.